Hello bye apte mari kijing song han hai lam song norong na ner channel lo video full kai na di na ya kun bujigla Guru Sakuni Maharaj bini logini barman no bini logi tui phaika asaramo afro horbungka hanyo bolong koto ro boro bolongo tongnai posu paki rok no kirijage saka bini logini barman binut no gana gini nogrok nuke sadi tini thuoi khana fungo asram thani afro barman saka guru asram ba takisa sito sibna gana khani Jai Guru Saka Angje Sao Abono Nai Bezara Barman Go Sapuno Tamu Khainai Guru Ni Kokto Khana Nai Isa Haksal Thangmang Nokha Tinta Chano Guru Bini Barman Bai Thangka Kasha Nogo Barman Nogni Doga Dokha Malik Doga Kluka Guru Saka Dog Malik No Ang Guru Maharaj Tai ang asram thangnai ini belai horungkha bolombo kotor thangmang lakha ini nogo tongda mano kana thangsinai nok malik khulumka guru sakuni bai bini barman nok bisingo hapka guru pikai bini nok bisingo nasika bini nogo asir kunu manisi berei afro guru sakuni nok malik no sungka Nungtamu khai nini noga se mari rok rugya nog malik saka ani ma babu ani bagi joto no khai kalangka hapono soste joto pai thang baikya heto tongo hapono khai jiya baluma bagi heto ni hano song thangka tabu musuk simi tongo abuno ani kaise lama thangnani bagi boi dut na phai khai ba alhoro aroni kisa rang manke ang abu baino saito Nok malik ni kok khana bai guru sakuni na thangka bung aya sini sakang no bo basakha bini barman bai bo thangka amu suno naina bagai je on nok malik ni las thangna ni lama mo musuk belai ka ham hane guru sakuni bini barman no saka bini musuk no seng asram telang thangma sawan afro bini barman saka nang gute guru je sengno horom mutunai bini musuda koktelangna abo thikda ngnoba hinsaka mo guru sakuni je ang sawo nang abo no khaidi hinsaka bomo thikta yang semano barman bini kok khanai sajakli haipono tamo khainai guru kok ma khana barman musuk dukhi khuluguti phakyar guru amti khaima bagai barman dukhu nangjaka bo wan sumaya bini guru hai khai onek sal bosor kha barman botor kha haipano guru om musuk khokmani ini barman abono khokmaya guru sakuni thibai ma hore barman o borok bai malai nakar sanna hnei bo sumai tangka je a borok ni musuk khoktomani taini dino barman thangka a borok ni parawo malai nyabagai je borok afru thumani nok bai tabun nok nugui Onek wana jaka barman bobai malaika tai bini sini mugurika asuk bosor ni pore je musuk khok mani abono sai bini guru sakuni ni bodla nakar sanka barman ni kok khanai o borok saka bono ang dukhu ungu nungni ni guru no bujiya ku nini guru a musuk no khogya botelang si thanggu afro je ani ma babu kelangmani aboto ang joto pairi si paikya a musuk bai simito ang sara jibon jai thangmaya musuk kerini bagai ang kheto ma khaikya je waisa first ang kosto khai manmani mai abono nugui ang taibo kosto khai na musungkha Oste joto keto tongmano ang khaikya tai afro parani sobse mai marka tai genang ka abo joto nini guru ni bagai mangsing barman okok khana bai thangka tai bo bini guru no naga sangka norok no ini sana musung makai haisi borok no phajan nungma bai hameta wan subdi tai neng laibo
kosto khaike joto success wngnai. Tai norok video o kisa swnamung mankhai chajakai like, share, comment and subscribe khaina tapokdi. Hey there. Subscribe to my channel.